สวัสดีค่ะ so this episode นะคะ we are going to continue reading vowels u สระอูสระอูสระอู long u sound and let's see write it how to write it correctly. Alright, so สระอูนะคะ normally we write it under the consonant. So when we write the consonant, we don't write สระอู on the left, not in the middle. We write on the right hand side. So see, this is the correct way and correct position of สระอู and when you write สระอูนะคะ circle and then go down and then go like this. It look like a tiny ขอไข่ It look like a tiny ขอไข่ right? ขอไข่ we can write like this or can write the easy version like this. สระอู is like a tiny version of ขอไข่นะคะ so if you see the little ขอไข่นะคะ under the consonant that is สระอูนะ and the pronunciation for the phonetic นะคะ the official phonetic we use u นะคะ double u นะ two u here so u this is u sound u sound so if I compare with the English นะ it might close to the word do do นะคะ like to do นะ do u u u นะคะ okay let's see the first word this word is combined between consonant ดอเด็ก and สระอูดออูดูดออูดู the word do mean to watch for example do TV do YouTube do series ดูนะคะดู and next one ค่ะnext one is สอเสือสอเสือสระอู and ไม้โท tone mark ไม้โท and we have repeat symbol. This one is repeat symbol. When you see this symbol, you have to say that word 2 times นะคะ so this word we read it สู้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  the word สู้สู้ means keep going. We use this word to encourage our friends. So if you want to encourage someone in Thai, you can use this word สู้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  keep going, don't give up สู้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 นะคะ and next one this one is ปอปลาปอปลา with สระอูนะคะ this word pronounce ปูปู the seafood crab นะคะปูปูปู and next one ค่ะ next one พอพานสระอู and then ดอเด็กนะ so together พูดพูดeven you don't see any tone mark but we have to say with falling tone นะพอพาน is low class consonant. Basically the normal tone rules low class consonant no any tone mark we have to say with the middle tone, right? But this time, this word is syllable because the final consonant is one of KPT. One of KPT is phonetic T sound นะคะ But if possible, if you want to sound like a Thai native, you can try with D sound. พูดพูดนะคะพูด decillable นะคะ decillable for low class
with the long vowels and the final consonant KPT, you have to say with the falling tone. พูด means to speak นะคะพูดภาษาไทย speak Thai พูดภาษาไทย speak Thai right and next one ค่ะ this one is รอเรือ this is รอเรือนะคะ and สระอู with my toe รอเรือ which class so รอเรือ is one of low class unpaired low class unpaired นะ so รอเรือ with สระอู and my toe low class with this tone mark you have to say with high tone right รู้ to knowรู้ to know นะคะ and next one is หอหีบ this is หอหีบนะ with สระอูค่ะหอหีบ H sound หอหีบ is one of high class consonant even you don't see any tone mark you have to say with rising tone หูหูหู is ears หู and next word ค่ะ if you learn Thai you might use this word to call your teacher this word start with คอควายรอเรือ and สระอูคอควายรอเรือ and สระอู and these two consonants they are cluster sound ครู with middle tone นะคะครู is teacher ครูนะคะ and next one ค่ะ next one is ถอถุงถอถุงdon't mix them up between ถอถุง and พอสำเภานะ and another one ค่ะกอไก่ they look very similar the first one circle inside is T sound ถอถุง circle outside is P sound พอสำเภา and this one is กอไก่นะคะ so ถอถุง is one of high class นะคะ high class consonant no tone mark again rising tone ค่ะถูถูถู mean to wipe ถูนะคะ and next one ค่ะ next one ทอทหารสระอีไม้เอกทอทหารสระอีไม้เอกนะคะทอทหาร is one of low class consonant นะคะ low class consonant low class with ไม้เอก falling tone ค่ะ so the first syllable you have to say T and next syllable นะคะ is นอหนูสระอูไม้เอก final consonant นอหนู again นอหนู is also low class นะคะ low class unpaired low class consonant with ไม้เอก falling tone ค่ะที่นู่นนะคะที่นู่นที่นู่นที่นู่น mean over there over there นะที่นู่นนะคะ so again we read together from the beginning นะ first one ดูดู second one สู้ next one ปูปู
no air come out. All right. พูดพูดพูดพอพาน you have to say with air ปอปลา no air no wind. All right. Next one. รู้รู้ high tone รู้รู้ to know หูหู rising tone หูหู ears. Next one, the word teacher ครูครูครู cluster sound ถูถูถู and the last one ที่นู่นที่นู่นที่นู่น all right. I hope you guys enjoy the lesson and understand how do we pronounce นะคะ how we pronounce the สระอู and you can practice your listening skill, your pronunciation, and also you can expand many vocabulary, right? So see you again next time นะคะ next time we will do สระเอสระเอ long A นะคะ see you next episode ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ